Hello guys, a very warm greetings to you all. Aro aji bi sob manu ke salam janai di ase. And apni notun ase, jodi notun ase, moi la channel te ase koile toh, don't forget to hit the subscribe button. Aro etu channel te toh ki pabo koile toh apni job opportunities, nohoise koile bi training khan, hotel management training, nohoise koile bi casino la training, nohoile bi electrician la bishi, like, plethora of job opportunities apni yate update pabo. Etu karne morom pra notun ase koile subscribe kurina rakhibi koina janai di ase. And today, aji tu etu cabin crew experience khan karne ase etu video tu specially, because kunba manu comments te bi dise aro social media like Instagram, Facebook te bi hudise ki kina kurina apply kuribo, ena hudise. Aro moi sob ke toh reply bi kurina pare. Etu karne etu video bana ase in general. To etu kina apply kurila ase koile toh, hoi, Dimapur te toh it hardly comes recruitment toh. Etu toh like 3-4 months piche te ene ekbar ahibo pare, nohole 5-6 months lagi jabo toh. To apni ene kotha kotha apni Nagaland te nohoi, and you are in Guwahati, nohoise koile bi apni Delhi, Mumbai, Bangalore, Hyderabad, alag India states te ase koile toh etu video toh apni karne ase. Kile mane etu ekta app ase, Map Aviation app koina ase etu. And that is only for cabin crew, airline la khali aviation professional tate kiman ase sob tate ahe. Ene technician hoile bi, nohoise koile bi AME, which is aircraft maintenance engineer, etu khan, nohoise koile bi pilot la bi, aro tate ground staff la bi ase, security, cargo, aro international laga Etihad Airways, Qatar Airways, tate sob information tui Map Aviation tate tui tate pai jabo job update khan. Tate link thakibo, apni link toh dabai kena tate para etu address kote hobo, venue kote hobo, ketia date ase, timing khan sob tate ahibo. Etu karne apni jodi etu najane, Map Aviation app etu najane koile toh etu Play Store te pabo, aro ena kurina description te moi link bi dibo etu Map Aviation la. Etu Map Aviation app koina ase etu. To etu screen te bi dikhabo, aro ena kurina apni khan link te dabai kena etu download kuribi, etu bi janai di ase. Apni etu download kurina rakhise koile toh ene 1 month te 99 rupees ase subscribe kuribole etu 1 month karne, aro 3 months la toh 200 something ena ase. To apni kuntu apni karne convenient hobo, kuntu comfortable hobo na apni etu apni sai kena subscribe kuribi. Kile mane etu subscribe kurise koile toh tate bishi opportunity ase. Tate videos khan bi thakibo tate. How to prepare for a cabin crew aro interview question te ki hudibo ena khan na tate e-book khan bi tate pabo. Etu karne aro apni subscribe kurise koile toh apni link khan bi dabai na apply bi kuribo paribo. Aro by chance subscribe kura nai, khali install kurise, register kurise, ena hoise koile toh tui sabo paribo, hoile bi tui dababo naparibo. Tate link toh takhan generate nokuri de. Etu karne morom pra etu humble request ki etu Map Aviation toh install kuribi. Ena kurina apni kote bohi ase, tate jaga la hisab te ulabo tate recruitment toh. Ene Ahmedabad te ene this month 12 te thakibo, Delhi te 15 te thakibo, aro Hyderabad te date 16 te thakibo, ena ulai. To apni etu la hisab te bi tui apply kuribo paribo. Aro Dimapur la bi ahe, ketiaba toh Dimapur la bi ahe etu Map Aviation te. Etu karne apni ene Dimapur te Nagaland te ase. To kote kote district te Nagaland te bohile bi apni doubt nokuribi ki Dimapur te ketia etu recruitment Indigo la bishi ahe Dimapur te. To Indigo cabin crew la recruitment ahibo, to etu time te jai kena tui apply kuribo paribo. Etu karne apni etu Map Aviation toh etu without fail etu download kuribi koina janai di ase. And so, Mr. Achan Humje signing off here, and don't forget to hit the subscribe button, like and share. Thank you so much. Khondaling, Jai Hind.